Maka geucok teuk keusimpulan lé Ahmad bin Zain Al-Habsyi, hakikat niat pada dirinya itu gurisan hati yang terguris dalam hati dalam waktu yang sangat cepat. Lagée kilat. Na tom neukalon kilat? Nyang keunan niat. Maka ilôn ka lôn surah lagée nyan. Teukeudi ureuëng han item muphom dan han item até geupeubuet, nyang namun nyan urusan pribadi, nyang niat teutap lagée nyoe. Nyoe ka meurumpok. Nyoe barokon lôn peugah surah mungkin ragu karena hana meurumpok. Nyoe meutuléh fi asra'i waqtin. Maka almarhum Abon geupeugah, nyang ubé buet na. Abon geupeugah lagée nyan, nyang ubé buet na. Nyan niet ureuëng gampông nyan kon niet. Geuulang lafai niet ngon até. Kan ka gasoe ju. Hai tanyoe phon tabeuet nyan geupeugah surah. Usalli fardha dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal, ka hana roh lom. Mustaqbilal qiblati. Padum rakaat? Arba'a raka'atin adaan lillahi ta'ala. Geuteukeubie. Watée geuteukeubie peue nyang geupeubuet, atra bunoe cuma ngon até keu lé ngon li, kon niet keunan buet. Teutapi bék kajak peukaru ureuëng gampông seumayang. Karena bak ujong aku seumbahyang fardu zuhur nyan nyang geuulang ngon até, keunan timbul satu tekad yang bulat untuk mengerjakan atra itu. Atra itu. Nyang geuatô bunoe, nyang meuatô nyang keu niet. Nyan kheueh nyang niet. Maka meunyoe jeuet droeneuh, cobalah atra nyang bacut nyoe neupeulôp dalam takbir, aku seumbahyang peugadôh, sehingga Allahu Akbar. Siap. Bék sabe-sabe sahaja aku seumbahyang fardu zuhur, taulang ngon até. Itu bukan niat. Nyang niat jazam. Tekad bulat mengerjakan atra bunoe dalam até geutanyoe bak ujong. Nyang keujeuet han geubi peukaru. Niet kon tapi na. Beutôi, ya? Beutôi. Niet kon nyan, pane niet nyan? Mengulang dengan hati. Karena hakikat niet, ya, khatirun yahturu fil qalbi fi asra'i waqtin. Maka teukeubie panyang-panyang mandum nyang keu geuulang tangan tu. Allahu Akbar. Geuulang atra bunoe. Ka lagée nyan tu. Ikot ju na peue-peue. Karena na jazam bak ujong.